We nimwibaze namwe, abo bakuru, uwo mukuru w'igihugu niyo leta yiwe ya CNDD-FDD baratowe canke baravuze, baremeje ko batowe. Abarundi turaciye bugufi, tego nimuganze, mugabo abanyagihugu n'uno munsi bagapfira mu bukene. Amafaranga leta ikayora amamiliyaridi igahereza FOMI ngo ni amafaranga y'umwavu, ba banyagihugu bakakwa amafaranga ngo ni avance, imyaka 2 3 igahera batararonka uwo mwavu. Ya leta ntihagire icyo ikora kugira ngo wa munyagihugu aronke uburenganzira bwiwe, ashobore kwigaburira. Ariko ubwo mwumva tubandanije uku ngo tuzoba dushiraho ngo amatora yabaye, ngo ni demokarasi, abanyagihugu babananya kumanuka mu rwobo rw'ubukene, bizomara iki? N'ubu rero urwo rugamba yuko hazotsinda intwaro ya demokarasi ishingiye ku migambwe myinshi n'amatora, tuzorubandanya mpaka gushika. Mbuze twebwe tu saba Frodebu n'abarundi bose abariho ubu n'abazodukurikira, gushika urwo rugamba rubaye inzira y'abarundi bose mu gushikira ubutegetsi, mu gutwara neza no mu gutorera umuti bya bibazo byose bari badondagura. Sino kuvuga ndabigaruka ko bari kugora abantu, kuko bose barabizi. Uravyumva, dukwiye kuva ubuzimu tuja ibuntu, twiyumvire tuti: mbega aba bantu aho ibintu bigeze twobizera? Tubizeye, reka batware; tutabizeye, reka tuje hamwe twiyumvire izindi nzira zotuma CNDD-FDD idashobora gutunganya amatora yonyene. Intango y'ubuhanza n'amasoso. Uravye ibiriko biraba canke ibimaze imyaka biba, biragoye kwizera yuko amatora yitwa ko ariko arategura yoza atorera umuti ibibazo vya demokarasi mu Burundi. Buti gute? Ejo bundi barinamuye ngo batunganije ngo isekeza ngo ryo gutangura kwigisha ngo nyine abarundi bazotora. Mu 60 abarundi batora, ivyo babigisha n'ibiki? Hanyuma muri ivyo birori vyabereye i Gitega, itariki sindayibuka neza, umukuru w'igihugu yaracishijemwo akantu ngo mbere ngo amatora ngo barakwiye kuraba ukuntu bobivamwo, ngo kuko ngo ibihugu vyama mu matora ngo nivyo bidatera imbere. Akavuga ngo ayo mafaranga yokora ibindi, nko kubaka amashure n'ibiki n'ibiki. Aha rero tugaruke ku vyabaye umwaka uheze, ibyo bavuze ngo n'amatora y'abashinga amateka n'abakenguza amateka. Batanguye uko nyene, batuma ko imigambwe yose igitega ngo bagiye kudefira kugira ngo impera n'imperuka inzego zivuye muri ayo matora zibe ziziziwe 100% n'umugambwe CNDD-FDD. N'ubu rero uravye, mwavuze muti umukandida amaze kumenyekana ni Evariste Ndayishimiye, n'ubu iforo urabona ko ari iyo nyene, niyo nyene. Hanyuma rero bace bavuga yuko amatora batowe 100%, ni ukuvuga yuko bazoba bakumiriye abandi bitwaje amatora ngo yabaye ku mugaragaro, ngo yakozwe n'abarundi. Iyindi ngorane mbona ihari ni uko amatora bagomba kuyagira ay'abanyamigambwe aho ko aba amatora y'abarundi. Iyo mvuze gutya rero abantu batahure, abarundi si abari mu Burundi gusa. Abarundi hariho n'abagorewe mu buhungiro, nabo nyene barafise uburenganzira bwo kuba abarundi, bwo gutora abarongora Uburundi, kuko impera n'imperuka amaherezo y'inzira ni mu nzu. Abari mu buhungiro bazotera batahe, kiretse gusa ko tubona iyi leta ifashanya na leta ya Tanzania bakaburabuza impunzi. Ibiriko birabera zanduta murabizi, biteye isoni n'agahinda kubona HCR ataciriko irabikorako kugira ngo ikingire abo bantu bataye izabo bagahungira mu mahanga. Ico rero novuga ni iki? Uravye ibihe vy'ubutunzi igihugu kirimwo, uravye ko n'iyo migambwe nayo nyene ubwayo. Idafise uburenganzira buse bugaragara bwo gukora imirimo yabwo, ko nta mugambwe wumva ngo wakoze mitingi aha canke wakoze igikorwa hariya, kiretse iyo CNDD-FDD gusa. Ivyo byose nivyerekana yuko mu vy'ukuri umwanya w'amatora si uyu. Hari ibibazo byinshi byabwirizwa kubanza kwicarirwa kugira ngo Abarundi twumvikane vy'ukuri ingene igihugu cobogorwa, coshayurwa, noneho dushobore kuja mu matora tuvuga tuti ni amatora agiye kuduha indongozi zikorera igihugu, atari indongozi zivyitirirwa mugabo ziriko zikorera umugambwe. Munkundiye, hari akantu nigeze kubwira umuntu muri 2020 imbere y'amatora. Yari umuntu uzi ko ari umuntu washikira aba CNDD bakomakomeye. Ndamubwira nti: "Ubu rero aya matora agiye kuba ni n'igipimo. Mwigwa muravuga ko muri mwebwe ari mwebwe mukunda Uburundi gusumba abandi, ntibaba généraux banyu. Nimwubahiriza ibyo abanyagihugu bazoba bashinze, ni by'ukuri igihugu kizotekana, kizotera imbere. Ni mugabo nimwagira ko mwama mugira mugahinyanyura abanyagihugu, mukabavuguruza, nimumenye yuko Uburundi muzaba mubushitse aharindimuka." Sinovuga ngo ninde we wahari, kumbure yoca yiyibuka, ariko murabona yuko aho ibihe bigeze, vy'ukuri uno munsi kwirukira amatora kugira amatora gutyo gusa ntaco vyungura igihugu, ntaco bifasha. Uyu mwanya wari usigaye w'umwaka wose, abantu bafise ishaka ryo kuvuga ati dukore ivyotuma igihugu cacu kiva mu kaga kirimwo, Abarundi twokwicarana kandi hovamwo ikintu kizima, n'abari hanze bakashobora gutaha, twese twaba muri ayo matora. Nico nobivuga ko murakoze. Ego, urakoze cyane Shovino mu Gwengezo. Agatongwasa ati si umwanya w'amatora, hariho ivyihutirwa vyari bikwiye gukorwa kugira ngo hazotunganywe amatora nyamatora. Mwebwe muhagaze he? Yego, murakoze cyane. Ico twobivuga ko nuko kubona ico kibazo bagihaye umurindi muri kino gihe, kandi tuzi ko amatora hagati y'ubu n'igihe amatora azobera hari umwanya munini cyane. Uwo mwanya rero batanguye kuwushiramwo ivyo vy'amatora. Ku bwanje no ku bw'umugambwe wanje, bisigura yuko ata matora twimirije, ata matora nyayo twimirije, ata matora y'ukuri twimirije, kuko uravye Evariste na CNDD-FDD yiwe, umengo ikiza imbere y'ikindi muri bino bihe, priorité kuri bo n'amatora, kandi mu vy'ukuri hari ibintu vyinshi rwose igihugu cacu kibuze bitajanye n'ayo matora bashaka. Igihugu cacu cari igihugu gifise vyose, mugabo no munsi ari igihugu ca nyuma. Rero nibaza ko la priorité de priorité kwari ukugira bakore ku buryo ibintu bimwe bimwe igihugu cacu caguyemwo, nk'ibintu vy'agateka kazina muntu, nk'ibintu vy'ubutunzi, ubukene, nk'ibintu vy'igiturire, nk'ibintu vyo gusahura amatungo ya leta. Nabona ko priorité zari izo onye, ariko rero kubera agatima bamanye k'ubusuma bw'amatora, ico bagita bagihaye priorité muri kino gihe, bisigura ko n'ukuri amero bakiyafise yuko bazobandanya batwara. Mbega n'amatora nyabaki twimirije twebwe? Ayo matora bariko baradushiramwo, n'amatora nyabaki? Ahari iki cotuma Abarundi no munsi bagira bati ayo matora twimirije canke batanguye kuyaga ubunye yimirije gushikako nk'inyungu ku Burundi? Nkagira nti rero hakwirirwa barata umwanya. Twe tumenyereye ko amatora mu Burundi atari amatora, atanu na rimwe batunganije amatora yavuyemwo ikintu kizima kuva mu mwaka wa 2010. Niho amatora ya mbere yatanguye kwibwa, bakabandanya 2015, bakabandanya mu 2020. Nta na kimwe kizima cavuye muri ayo matora atari uko bayivye urukomba amazi, ku buryo rero ko botangura kuyavuga muri kino gihe birafise insiguro yuko n'ubundi bimirije kuyiba, kuko nta bintu tubona bigaragara yuko boba bariko barategura amatora mwezina, kuko uravye Abarundi ntibigedegembya, imigambwe ntikora hajya, abantu birirwa baricwa. Urumva nta na kimwe gihari kizima cyotuma abanyagihugu bizera ko hariho amatora y'ukuri, atari uko bipanze kuzoyiba, bipanze gushira mu mitwe y'Abarundi kuva muri kino gihe yuko umukuru uzotsindira amatora ari Evariste Ndayishimiye. Garuke ku bintu biba bikenewe, nkumbure hariho ibintu abantu barinda kwicara ngo bavugane, bashire hamwe, bicarane, bavuge hamwe, bashike ku kintu kizima cy'amategeko agenga ayo matora. Nta gihari, kandi n'igihari ntikigezwe kiyagwako. Uravyumva, hariho uwo mugwi ujejwe kuyatunganya. Uwo mugwi ubwacu nturiho, kuko n'umugwi washizweho na leta y'u Burundi kugira ubandanye utegura neza ubusuma bw'amatora. Urumva, oya, nukuri ntihagire umuntu ahendwa ngo hari amatora ariko arategurwa. Ahubwo boshaka ndetse kuva muri uno mwanya bagira bati: "Twebwe CNDD-FDD, twebwe leta y'u Burundi, n'ubundi ivyo vy'amatora ntibigikenewe, dushize imbere Evariste Ndayishimiye kuva uno munsi asubire kuba perezida, ata bintu vyo gucisha hirya nino ngo hari amatora." Si amatora rero bariko barashaka kumvisha Abarundi ko batanguye gutunganya. Si amatora, ni ubusuma. Buriya umuntu yihwejeje aho batsinzwe neza abo bantu, ni amatora aheruka yo mu mwaka w'2020, baratsinzwe neza. Ni n'inyoni irabizi, n'umwana akiri muto arabizi, nabo nyene barabizi ko batatsindiye. Urabyumva, uwayatsindiye turi kumwe ngaha muri iki kiganiro. Nkumbure nawe hari ivyo bamushizeko, hari ivyo nkumbure ivy'iterabwoba bamuteye ati: "Ugahirahira turakwereka." Ariko niwe yatsindiye. Habuze gusa yuko agira ati: "Jewe ndayemanze, ntihagire Umurundi n'umwe yemera ko batwiba ivyavuye mu matora." Rero nta matora, bashire gusa itegeko ry'uko ari Evariste guhera kuno munsi, ama élections anticipées guhera kuno munsi, ni Evariste azotwara igihugu cacu mirere na mirere. Hama tumenye ivyo dufata, tumenye umukenyero dufata, Abarundi bamenye ivyo bariko barashirwamwo, Abarundi bamenye dictature bariko barashirwamwo. Hanyuma nizere ko ubu twabonye, twize ibintu bitari bike kuri iyo ntwaro. Nizere ko tuzoteba tukaja hamwe kugira tuyigwanirize hamwe. Ivyo vy'amatora bareke no kubicisha ku munwa, nta n'akamaro, nta n'agaciro, n'umukenyero wabo, ubusuma bwenuye, ubusuma oya, nta n'ubuntu bagira. Rero ku bwanje, kubw'umugambwe, s'amatora, ntaco tuma twizera ko ari amatora, kuko abuze vyose bituma amatora aba ari amatora yizewe, aba ari amatora nkumbure yohava ashika ku kintu kizima Abarundi bitezeko. Si amatora rero. Urakoze cyane, Leonce Ngendakumana. Sinzi ko ubu mutwumva. Mikoro yanyu irugaye, Leonce, hamwe muba muriko muravuga. Ntindabumva ubu, ariko byangoye cyane ama connexion y'iwanje, ngira ni telefone yanje imeze nabi. Sinigeze Ego. nkurikira ibiriko biravugwa, numvise amajambo makeyi nk'atatu canke ya Mugwengezo gusa, ibindi vyose navyumvise. Ego, ikibazo cari ikibazo kimwe ku batumire mwese. Amatora ariko arategurwa ubu, muyafata nk'amatora mwebwe? Nimba muyafata nk'amatora, mutubwire ico mushingirako, canke muri mu mugwi w'Abarundi bavuga bati nta matora ariko arategurwa mu gihugu, naho nyene muduhe uko mubisigura mwebwe. Agatongwasa na Chovino mu Gwengezo bose bahuriza hamwe yuko atari amatora kuko hari ibibuze vyinshi vyari ngombwa. Aya matora avugwa yo mu mwaka w'2027 ni amatora afise kahise. Mu Burundi harabaye amatora, ubu haravugwa amatora, kandi burya n'ubundi amatora azobaho. Iyo nzira Abarundi bafashe yoroshe mu gushikira ubutegetsi ata maraso arenze guseseka, mu gutwara Abarundi ata maraso arenze guseseka, abantu bumvikana mu mahoro n'umutekano, ni ukuvuga ni urugendo. Kandi hariho umugambi wakunda kuvuga ati ubugabo burihabwa. Nabagaza nawe yavuga, nawe nyene yavuga ati byose bizova mu maboko yanyu. Ni ukuvuga yuko abo vyega niyo bategerezwa kumva neza ko iyo nzira bategerezwa kuyicira ibarabara, bategerezwa kuyiha ivyangombwa. Leonce Ngendakumana, turakubuze, sinzi ko utwumva wewe, turacari kumwe. Nibaza yuko ubuhinga bumugoye. Innocent Muhozi, akanya nakawe, nawe wicure kuri kino kibazo. Amatora, utora abayobozi b'igihugu, umukuru w'igihugu, kugira abantu babe mu mutekano, babeho hari intahe mu gihugu cabo, bave mu bukene, kuko turi igihugu ca nyuma canke muri bibiri vya nyuma kw'isi mu bukene, n'ibindi bibazo vy'akahise kacu, tugende twegerana dusubire kuba Abarundi nyene. Amatora rero si ugupfa kugira amatora ngo amatora yabaye igihugu kimeze neza, oya. Amatora mu gihugu kitagira umutekano, kitagira intahe, kitagira cishwe n'inzara, abantu bagikinisha ibintu vyo guteranya abantu, ntaco bimaze na kimwe, ntaco bimaze na kimwe muri rusange. Ikindi ca kabiri, amatora, abanyamigambwe n'amashirahamwe adafise uburenganzira bwo gukora nkuko ateza gukora, nkuko ashobora gukora, agomba gukora kugira akore akazi kayo, abantu badashobora gushikiriza ivyiyumviro, ibimenyeshamakuru bidashobora gukora vyisanzuye ngo bivuge ibintu uko biri, uba uriko urahenda abantu, uriko urata uburyo bw'igihugu, uriko uronona uburyo bw'igihugu, uriko utesha umwanya abantu mu bintu bitaja ntibize. Hariho ibibazo nyabibazo abantu baba bakwiye kwicarira bose bakavuga ati ibibazo tubitorere inyishu gute ku neza y'igihugu cacu twese. Urumva rero aya matora nk'ayaheruka n'ay'imbere yayo ntaco amaze na kimwe, kuko urabona ko atagushaka gutora inyishu z'ibibazo biriho kuriho. Amatora yateza kuba mu gihe abantu bumvikana, bayumvikanye kuko agenda, les principes de base ziriho zubashwe, kandi ibibazo by'igihugu biboneka bija imbere bikaba priorité. Ari amatora rero kugira ngo dushobore kuvivura ngo twayakoze byagenze neza, ntaco bimaze na gatoya. Ivyo ni amatora ataco amaze na kimwe, atari gutesha umwanya n'uburyo igihugu bikeneye cane ku bibazo nyabibazo gifise. Yego, urakoze cane Leonce Ngendakumana. Ngaruke iwawe, sinzi ko ubu twumva. Ego, ndabumva nabiza biracikagurika, reka ngende tudruwa ku kibazo. Nagomba tubanze twumvikane n'abatiko turaganira yuko amatora ariyo nzira nziza yo gushikira ubutegetsi mu gihe ateguwe. neza, agatunganywa neza. Ico tubanze tucumvikane, hama duhanahana ivyiyumviro tuti: none amatora yotegurwa neza gute, yogenda neza gute? Kuko mu nzira cane cane zibiri zo gushikira ubutegetsi, hari gukoresha ingoho, hari no gukoresha ibi vy'amatora. Ubu ngaha mu Burundi nivyo bibiri ubu bihari. Ubu rero ni ugutora hagati y'ivyo bibiri, tuharire kuri kimwe. Ntibavuga ati nta matora yovugwa, nta none vyo mugwenza avuga ati ivyo vy'amatora nta kamaro. Amatora si yatera ingorane, igitora n'abayategura nabi, bakayatunganya nabi, bakayashiramwo ubusuma, nivyo bikwega ingorane, si amatora. Amatora comme principe gushikira ubutegetsi niyo meza gusumvya kubushikira uciye ku nkoho. Ico rero tubanze tucumvikaneko, hanyuma rero dushobore kuvugana neza ku matora yimirije, ingene yotegurwa. Dufatiye ku vyo ariko ndavuga, hariho kahise k'amatora mu Burundi, hariho kubuka amatora mu Burundi, burya hazohona kazoza k'amatora. Ni urugamba, ni ingwano mu zindi. Bamwe muri twebwe turiko turaganira, ndazi ko bagwanye ingwano zitari nke, ni ingwano mu zindi rero. Ariko kugeza ubu jewe ndemeza ko ariyo nzira nziza yo gushikira ubutegetsi, ugatwara uja muri ivyo Muhozi yariko aravuga: kurondera ineza y'abanyagihugu, guhindura imigambi mibi, guhindura abategetsi babi, guhindura inzego zibi zikora zikorera, zitisunze ineza y'igihugu n'abanyagihugu. Ivyo rero bisaba, nkuko nariko ndabivuga, nari ntanguye kuvuga ko uwubandwa niwe abandwa urugi. Twebwe abantu bumva neza, bategera ko ayo matora ariyo nzira nziza, ko ariyo kubera aho ijambo umunyagihugu, umunyagihugu iyo ateguwe neza, agatunganywa neza, aba yaronse ijambo, ko ari twebwe dutegerezwa gushira ingufu zose hamwe dufise, ubwenge dufise hamwe, ubushobozi bwose dufise hamwe, tukabuza abo bayategura nabi, abo bayatunganya nabi, canke bakayiba, tukabibabuza. Ivyo birashoboka. Ines, nashaka umwijambo nishure yose. Yego, nca ndaguha mu kanya Shovino. Leonce Ngendakumbanutse, amatora niyo nzira nziza yo gushikira ubutegetsi hadasesetse amaraso. Uno munsi ikibazo kwari ukubaza uyu munsi uko vyifashe uno munsi mu Burundi, uko aya matora ariko arategurwa, mubona ari amatora akwiye kwitwa amatora, canke hari ivyo munenga, mubona ko bikwiye gukosorwa? Ni naco abandi bari bishuyeko. Jewe nkomoka mu mugambwe Sawanya Frodebu, waramaze, umugambwe Sawanya Frodebu waramaze gushikiriza hamwe n'iyindi migambwe mbere aho uhagaze kuri ayo matora, ko amatora ariko arategurwa y'umwaka wa 2027. Nico gito nari mvuze nti abo vyega bategerezwa kuja hamwe bakiyumvira, ari ayo muri 27, ari azokurikira muri 30, 34, 30, bakumvikana ingene bofata intumbero, umurongo y'uko ayo matora vyanka vyakunda ategurwa neza, akagenda neza ku neza y'igihugu n'abanyagihugu. Yego, Shovino mu Gwengezo, ijambo ni rwawe, ce tubandanya. Murakoze cyane. Bwana Leonce, ntawanse amatora. Amatora niyo yabaye inzira rudende gushika uno munsi yuko umunyagihugu yoronswa ijambo, umunyagihugu yotora uwo mutwara, umunyagihugu yotora programme, umunyagihugu yotora umuntu yabonyemwo cyangwa abonamwo kazoza k'igihugu n'akazoza kiwe. Uno munsi rero duharuye amatora CNDD-FDD imaze gutunganya, n'amatora atatu. Aya mbere ni amatora yo mu mwaka wa 2010, aya kabiri ni amatora yo mu mwaka wa 2015, aya gatatu ni amatora yo mu mwaka wa 2020. Dufatiye kuri aya atatu yonyene, Leonce, nshaka nakwibutse yuko amatora yo mu mwaka wa 2010 ni amatora yaranzwe n'ubusuma bwinshi cyane, ni amatora yahavuye avukamwo ADC ikibiri. Twahuye turi imigambwe 14, turaheza tugira umwihwezo ku matora ahejeje kuba, twese dusanga ko amatora yibwe urukoma amazi. Umwaka wa 2015, ayo matora twese ntawe uyobewe ingene vyagenze, abanyagihugu ntibari batoye CNDD-FDD. Rero CNDD-FDD ica yishira imbere, iratorwa. Amatora ya 2020. Navuze yuko atari CNDD-FDD yari yatsindiye, yari yatsinzwe na n'umwe turi kumwe ngaha muri iki kiganiro wa Sagato, ariko bayibura ukomba amazi, habura ko Rwasa ngira bari bamushize ku iterabwoba ridasanzwe, mwumbure atashobora gusohoka ngo ave mu nzu iwe canke ngo agaragaze yuko yanse ibyavuye mu matora, kuko abanyagihugu bari bakeneye gusa ko abaja imbere. Ariko nawe nta kosa afise, kuko nawe yisanze ari muri situation adashobora kuryogora. Rero aya matora atatu yonyene birakwiye kugira Abarundi bose, twese, aho tuva tukagera, buri kila zina Murundi wese yumve ko ata matora azoba atunganijwe na CNDD-FDD azoshika ku kintu na kimwe kizima. Nitwabandanya twizera yuko inzira y'amatora, sinavyanse, nitwabandanya twizera ko aba bari ku butegetsi aribo bazotunganya amatora, ndabarahiye yuko tuzomara imyaka 100 igihugu cacu gitebe kizimanganye kw'isi. Rero abansi vy'amatora, jewe umugambi wanje urabishigikiye cane, mugabo si amatora yotunganywa n'umugambwe uri ku butegetsi, kiretse habaye ibindi bihe vyotuma abantu basubira kuja hamwe, bakicara, bakiyumvira gushasha ingene amatora mu Burundi yotunganywa. Ariko mu gihe akanya azoba agitunganywa na CNDD-FDD, ndabarahiye, ntihagire n'umwe yizeza Abarundi, ntihagire umuntu n'umwe yo kwizera CNDD-FDD ko izohava itunganya amatora ashika ku kintu kizima, ashika ku muntu Abarundi benshi bahuriyeko bakamutora, akaba ariwe abayobora igihugu cacu. Urakoze. Ego, urakoze cane Leonce Ngendakumana. Ngaruka iwawe, ubuhinga bukidukundiye, kumbura arico wishura ku vyo Shovino yavuze, uca ugira ko wishura uranabicishije ko wewe umugambi wanyu Frodebu ni umwe mu migambi itanu yanse kwitaba ibikorwa bimaze gutunganywa na CENI, ni n'umwe mu migambwe yituye umukuru w'igihugu isaba ikiyago nawe ngo bagire ivyo baganiriye ku tunenge twaranze amatora aheze kandi dukosorwe. Ivyo muriko murasaba uno munsi ga Leonce, si irya mbere abanyepolitike babisavye. No mu matora yaheze hari ivyo mwasaba ko vyokosorwa, ariko ntimwigeze mwumvigwa. Uno munsi icizere canyu ni ikihe? Urakoze cyane. Ku bya Mugwengezo nta kintu kinini ndabivuga, kuko twabivuze ko biri mugo tuvuga kumwe. Tuvuga yuko umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD udashobora gutegura no gutunganya amatora ahumuriza Abarundi bose, dufatiye kuri ayo matora nyene yavuze uwo mugambwe umaze gutegura ugatunganya, yaranzwe n'ubusuma bwinshi. Ivyo nta muntu n'umwe atabizi. Twebwe twaravyanditse kera, twarabivuze kera, twarabisiguye kenshi. Ivyo rero twabivuze kumwe. Kandi yahejeje ati mu gihe twebwe abantu tutagiye hamwe ngo dutore iyindi nzira, tukaguma twibaza ko ari CNDD FDD izobikora, tuba duciye kubiri n'iciyumviro umufilozofu umuhinga Einstein yavuze, avuga ati iyo uriko uraronderera umuti ku muntu yaguteye ingorane, uba ufise ibibazo bibiri. Natwe twaba dufise ikibazo rero hamwe twoguma twiyumvira ngo CNDD-FDD nizotegura amatora azodushikana ku ntwaro ya demokrasi, intwaro iha ijambo umunyagihugu, iha ububasha umunyagihugu gusera irya atankomanzi, iha ububasha umunyagihugu kwitorera amuserukira, abamurongora mu mwidegemvyo, atagitsura, atamusunikano, ata terrorisme ikoresheje, ataterabwoba. Twoba natwe dufise ikibazo hamwe twokumvira ko ari umugambwe CNDD-FDD uzotegura amatora azodushikana ku vyo twipfuza, ku vyo Abarundi bipfuza. Ivyo rero twabivuze kumwe, ndavyumva uko na jewe. Mugabo nagomba kuvuga yuko iyo amatora siyo mabi, ikibi nabo bayategura nabi, bakayatunganya nabi, hama bakanayiba. Nibo babi, ni navyo bibi, nivyo bikwega izo ntambara zose. Hanyuma uti ivyo musaba icyizere ni ikihe? Ni urugamba, ni urugamba kweri. Burya twebwe no mu gushinga Frodebu twahereye kera, twahereye muri 75, ariko urabona twagize ico dushika ko muri 93. Ntituruha rero twebwe, n'ubundi turabandanya. Mugo turazi ko ari nko gusaba, ivyo dusaba. Ni ukugira n'abanyagihugu bumva hari ingorane. Ntitubisaba ngo bizoca bishirwa mu ngiro. N'ivyo mpejeje kuvuga, hamwe twoba twibaza tuti turabisavye, CNDD-FDD izobishira mu ngiro, twoba dufise ibibazo bibiri. Tuzokoresha ubuhinga bwo kuganira, tukaja hamwe n'abandi, kandi burya ingufu zizozinda zikwira. Ubu nuko abantu bazisanzaje gusa, bamwe bakazicisha muri ibi, abandi hariya, abandi hariya, abandi hariya. Nguko mu Gwengeza bivuze, hazogira igihe izo ngufu zose zija hamwe, uburyo bwose bukaja hamwe, ubwenge bwose dufise bugakoreshwa, tukabuza umugambwe CNDD-FDD kubandanya wigenza nkuko wigenza. Yego, ndabatahuye neza. Leonce, muriko musaba ibintu muzi ko ataho bizoshika. Muko Twebwe iyo tubisaba, ntitubisaba burya umugambwe CNDD-FDD, tubisaba Abarundi bose. Nico gituma twizera ko bizoshika igihe kimwe tukabuza CNDD-FDD kwigenza uko irigenza. Oya, mvuze ivyo muri Burya iyo tubivuga, ntituba dushaka ngo byumvwe na CNDD-FDD gusa, byumvwa n'Abarundi bose. Nta Murundi n'umwe ati ubu atavuga ati harakenewe ibiganiro kugira ngo amatora azokurikira azotegurwe neza, atunganywe neza, kuko nabandanya atunganywa nabi, nibijya mu Gwengezo yavuze, n'Uburundi buzozimangana, n'Abarundi tuzozimangana twese. Ego, mugerageje gusigurira Abarundi babakurikira, uranatubwiye yuko muriko mubisaba mozi ko CNDD-FDD itariyo izotunganya amatora, ariko muriko mubisaba leta yayo, muriko murasaba ivyikosora kugira Abarundi babatahure. Bizoshika kuki none ibi muriko murakora? Mushaka gushika kuki mwebwe muriko murabikora kandi muzi neza ko bitazoshika? Nagusiguriye neza nti iyo tubivuga, ntituba tubibwira umugambwe CNDD FDD, tuba tubwira Abarundi bose aho bari bamerewe nabi, bahanzwe n'ibibazo byose bihanze igihugu. Abantu bama babidondaguye, namwe mwama mwabidondaguye, kugira bave ibuzimu baje ibundo, bamwe bose bave mu tugwi barimwo, bashira izo nguvu hamwe n'uburyo hamwe kugira ngo babuze CNDD-FDD kubandanya yigenza kuko yigenza, na cane cane mu itegurwa ry'aya matora. Si ukuvuga yuko tuvuga tuti CNDD-FDD nibidukorere twapfukamye, oya, si ivyo. Burya turabisaba tukabandanya dukora kandi. Ego, Covino mu Gwengezo, Agatongwasa na Innocent Muhozi, ibikorwa byaratanguwe mu Burundi, imigambwe mwabonye ivyo imaze gusaba, aranadusiguriye Leonce ko bariko barabisaba bazi neza yuko batazobibakorera, kumbure bariko barafise ukungene bariko barakora. Mwebwe uko muri batatu, ikibazo ni kimwe: iyi ngendo, ivyo iyi migambi iriko iragerageza gukora, muribaza ko araho bizoshika? Aya matora yo mu 2027, muribaza yuko hari kizotandukana? Kuko no mu matora aheruka hari ivy'imigambwe yagerageje gukora, irajayo, ivyabaye twese twarabibonye, ntivyari bwigere biba mu Burundi. Uno munsi ingendo y'iyi migambwe hari ico bizofasha canke no guheza umwanya? Mpere kuri Agatongwasa, nawe nyene ari mu Burundi, hakurikire Shovino, hacahereza Innocent Muhozi. Murakoze kunyongera ijambo. Jewe navuze kuva mu ntango nti basokuru nibo bavuze ngo intango y'ubuhanza n'amasoso. Nabivuze mfise impamvu. Ugiye kuraba bamaze ku iyo migambwe muvuze, narasomye ibyo banditse, narabonye na X umukuru w'igihugu yanditse yasubije ngo ni umuvyeyi w'igihugu, ngo ni umuvyeyi w'Abarundi, ngo azobiraba. Mugabo iyo migambwe nyene iravuga yuko ivyo bitwaye ku matora y'abashinga amateka n'abajenama b'amakomine mu mwaka uheze, ko bajugunye ku cavu, ataco babikozeko. None ubwo ibi vyovyo ninde yokwizera ko hari ico azobikorerako akazi, ko wewe ari wafise ikirimbu gita, ari wafise ikirindi, kandi abona yuko umugwi CENI uriko uramworohereza mu vyo ashaka gushikako, n'abamuzungurutse aribo batumye nyene igihugu kimera uko kimeze? Noya, nibaza yuko mu vy'ukuri aha icyo numva twoshimikirako ni ugutera akamo Abarundi bose, ni ugutera akamo umukuru w'igihugu, ni ugutera akamo abo ba CNDD-FDD, nibakubita agatima mpembero. Bibuke ko Uburundi ari Uburundi, bareke kubwitiranya n'umugambwe, bareke kwiyitiranya bo nyene n'igihugu, ko twese turabarundi. Ikintu kibereye muri kino gihe, umwanya urahari ukwiriye, nibemere bace bugufi, tuje hamwe, turabire hamwe aho igihugu cacu kigeze, hanyuma twiyumvirire hamwe ingene twotegura kazoza k'iki gihugu biciye muri ayo matora, nimba koko bemera yuko abanyagihugu bafise uburenganzira bwo gutwarwa neza. We nimwibaze namwe, abo bakuru, uwo mukuru w'igihugu niyo leta yiwe ya CNDD-FDD baratowe canke baravuze, baremeje ko batowe. Abarundi turaciye bugufi, tego nimuganze. Mugabo abanyagihugu n'uno munsi bagapfira mu bukene, amafaranga leta ikayora amamiliyaridi igahereza FOMI ngo ni amafaranga y'umwavu, ba banyagihugu bakakwa amafaranga ngo ni avance, imyaka 2, 3 igahera batararonka uwo mwavu. Ya leta ntihagire icyo ikora kugira ngo wa munyagihugu aronke uburenganzira bwiwe, ashobore kwigaburira. Ariko ubwo mwumva tubandanije uku, ngo tuzoba dushiraho ngo amatora yabaye, ngo ni demokarasi, abanyagihugu babananya kumanuka mu rwobo rw'ubukene, bizomara iki? Nibiyumvire abo batwara, ni imyaka 20 iraheze biyumvira ineza y'iwabo gusa. Turabasaba biyumvire ineza y'abanyagihugu, nabo biyumvire n'ineza y'abana babo n'abuzukuru babo. Mu gihe ibintu vyabandanya nk'uku, bibandanya vyunyuka, ingaruka yavyo yoba iyihe? Ibi ntitubivuga kubivuga gusa, ntiturira busema. Nimwibaze amafaranga yose leta yakaronse ngo nayo kubaka ibarabara, iri iryo barabara ntiryubakwe, nayo kubaka urugomero rw'umuyagankuba ntirwubakwe, mugabo ngo twagiye mu matora, ngo batowe 100%, ngo bagize gute. Ivyo bimariye iki umunyagihugu? Kwayo mahera barya ko agaruka akarihwa n'umunyagihugu uwo ari we wese muri ya makore tuzoguma dutanga. Ubu none bazogirira impuhwe abandi banyagihugu ryari? Ivyo nivyo bibazo vyari bibwirizwa kubanza kwicarirwa uno munsi, kugira ngo amatora aba yo gushiraho indongozi vy'ukuri ziza zishura ku vyo abanyagihugu bipfuza mu bijanye n'iterambere ryabo, mu bijanye n'intwaro, muri vyose. Nayo ubundi ari ukugira amatora nk'umugenzo gusa, ni ukuri kw'Imana ntaho turiko turava, ntaho turiko turaja. Niyo tuma je mvuga nti aho tugeze uno munsi, ivy'iyi migambwe yanditse nivyo twama twavuze, nivyo twamye tuvuga. Ni ukuri, aha leta nivyumve, umukuru w'igihugu navyumve, iteka ryo kwitwa Sebarundi nagaragaze ko ari Sebarundi. Rero mu kumva akakamo ategwa, yemere abarundi tuje hamwe, turabire hamwe iby'igihugu cacu, ntibibe ivy'akagwi k'abantu bafata ingingo muri CNDD-FDD ngo bafashe ingingo ku neza y'abarundi, naho bigaragara ko baba bazifata ku neza yabo gusa. Murakoze. Yego, bino mu Gwengeza. Reka ntangure nkwenga gatonya mu ntunge ine. Sabwe. Nukuri abantu turiko turibaza yuko CNDD-FDD hari ico twoyitegako, hari na kimwe na gitonya twoyitegako kugira habe intambwe za demokarasi ziciye mu matora, ngira ni ukutamenya CNDD-FDD, ningira ni ukutamenya CNDD. Abarundi turi naïfs, abarundi turitonda cyane, abarundi turafise uwo muco ukwibaza ko urya muntu ari atumereye nabi, ariko araturya, ko ejo yohinduka. Ariko hari umurundi n'umwe ubu unye yoba aciyumvira yuko CNDD-FDD tuyiha umwanya, eh? Bazogeraho bikubita agashi, eh? Ngira ivyo barimwo ntavyo babona, ngira ejo nukuri akanya. Tuzoba tucizera muri CNDD-FDD ko yuko izogera ku ntambwe yo gutunganya ibintu neza mu gihugu cacu, yo gutunganya amatora mu gihugu cacu kugira ibintu bihinduke. Reka rwasavuze ibihambaye cane, nivyo twe twama turiko turashira ahabona. Nta kintu gishasha na kimwe imigambwe iheje gushikiriza yandikiye umukuru w'igihugu twebwe tutaravuga na kimwe na kimwe. Tumaze imyaka hafi 15, nta na kimwe tutaravuga. Ngira twari kugira ahantu tugira tuti nta na kimwe tukibizeye ko tubanze kwanza tuje kuri iyo ntambwe. Nta na kimwe tukibizeye kuko inzira zose twaciyemo zaranse, inzira zose twagerageje zose zaranse. Nico gituma Abarundi turizera cane, nico gituma Abarundi twizera umuntu ariko araturya, twizera umuntu ariko arahamba igihugu cacu, twizera umuntu ariko araduhamba yadushize mu mva, ariko arakoresha igipawa tukamwizera. Muravyumva? Dukwiye kuva ubuzimu tuja ibuntu, twiyumvire tuti mbega aba bantu aho ibintu bigeze twobizera? Tubizeye reka batware, tutabizeye reka tuje hamwe twiyumvire izindi nzira zotuma CNDD-FDD idashobora gutunganya amatora yonyene, kuko si amatora arangwa n'ubuntu, amatora arangwa n'ubukoko, amatora arangwa ni n'agasuzuguro, n'agatora arangwa n'ubwishime, n'amatora arangwa no kugira bati twebwe nta wundi azodukoreramwo, nta wundi azopfa asubiye gutwara iki gihugu. Ega ivyo nivyo bintu bagezemwo. S'il vous plaît, Abarundi, tureke kuba abantu twizeye cane, tuve muri twiyambure ako rukoba rwo kwizera cane, kandi tubona ko baturya turi maso. Urazi umuntu akurya uhagaze, uravyumva? Rero nibaza ko yaba kuri ico kintu c'amatora, ni amatora meza tuzopfa tubonye mu gihe ari CNDD-FDD ariyo izokwama iriko yatunganya. Ni amatora tuzopfa tubonye mu gihe CNDD-FDD ari ifata umugwi igashinga umugwi utumvikanywe ko umugwi uri hajya kugira ukorere CNDD-FDD, ufashe CNDD-FDD kwegeranya amatora. Akanya ivyo bintu vyose biba bikenewe kugira amatora yitwe ko ari amatora yizewe, amatora y'Abarundi, amatora aza gushika ku kintu. Avyumva akanya bikimeze uko, nitureke kwizera ko CNDD-FDD izotunganya amatora. Navuze kare, sinzi inkumbure abatantegereye neza, navuze nti nibareke guta umwanya, badécréte kuva uno munsi ko ari Ndayishimiye ari perezida w'igihugu, hama twicare tuzi yuko dufise imbere yacu umuntu atana kimwe yarahiriye ko atari kurya Abarundi, atari kurya Uburundi, atari kubuhamba, atari umve, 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 umve. Donc nibaza ko hageze ko twiyumvira izindi nzira, atari kwiyumvira ko CNDD-FDD ariyo izotunga amatora, hama twizere ko azovamwo ikintu kizima. Nitwaja muri iyo nzira, nitwarera amaboko CNDD-FDD, mu myaka 20 igihugu c'Uburundi kizoba kikiri kw'isi. Ego, urakoze cyane Innocent Muhozi. Bon, nta byinshi byo kongera ko ku byavuzwe, kuko abantu baja mu matora kugira batore abayobozi babafasha gutora inyishu z'ibibazo bafise. Ibibazo dufise uno munsi biterwa n'abo nyene bari bafise ubutegetsi, ari umukuru w'igihugu, ari umugambwe avamwo, kutagira umutekano, kutagira intahe, kwicwa n'ubukene, kudashobora gusubiza abantu hamwe, biterwa n'abo nyene bari ku butegetsi. Kuja mu matora rero ateguwe n'abo bonyene, batemera kuvugana n'abandi Barundi bene wabo. Nkaho umenga cabaye icibare cabo bakoreramo ibyo bashatse. Guta umwanya na guta umwanya. Hari ibyo basabye umukuru w'igihugu kandi yabijeje ko nk'umuvyeyi azobakira. Nta na kimwe kizovamwo. Nta na kimwe kizovamwo, nta kizovamwo, kuko bazovuga bwa amaherezo amatora bazoyakora uko bashaka, avemwo ibyo bashaka, babandanye bakora ibyo bashaka. Ni ngombwa Abarundi bariko barahangayika, bahangayishwa n'ubwo butegetsi, bakorerwa amabi yose ashoboka n'ubwo butegetsi, ko ahubwo baja hamwe bakarondera inzira bokoresha yotuma ubwo ubuyobozi bw'igihugu buhinduka, ntibwame buri abantu baje kurya igihugu aho kuba abantu baje gutabara igihugu, baje guteza imbere igihugu, baje kugerageza gufasha gutora ibibazo, inyishu z'ibibazo igihugu gifise. Nta dialogue n'umukuru w'igihugu izovamwo ikindi kintu. Umukuru w'igihugu déjà yamaze kuba candidat. Yamaze kuba candidat ubu. Naho nyene nibaza ko ari ukubera yabigize kare kugira ngo bagerageze gukura mu nzira ibibazo bafise nabo nyene muri bo, ico kibe kiravuyemwo. Ariko uretse ico cabo bakuyemwo, ntaco bazohindura. Nta yindi migambwe izoshobora gukora yisanzure ngo bagire amamitingi yayo, bashobore gushikiriza ivyiyumviro vyabo, bagire bashike mu bimenyeshamakuru nk'uko abo bari ku butegetsi babishikako. Nta mpunzi urabona ziko ziratahishwa ku ngufu. Ivyo ibiriko biraba mu Burundi ni c'est une tragédie iteye agahinda. Ariko naho nyene nta kuvuga ngo nta kundi nuko, oya, nta kundi nuko, ntibishoboka, kuko n'ubuzima bwacu tugomba gukoresha inzira zose zishoboka kugira igihugu gisubire kuba igihugu, abantu bakingirwa, intahe irimwo, abantu batera imbere, abantu basubiza hamwe. Ndabisubiremwo, ibyo nabyo ni ibigomba gukorwa na bene byo. Abo bene byo ni bande? Ni twese Abarundi.